De Krempellade vun Hanns Glückstein. Wie e verwachsenes, abgschabtes Kleedche war newe de Schul e uraltes Lädche. In me Haus mit re Trepp un re roschtische Bämbel un inne drin en Deiwel voll Sache un Krempel. Uns Bube war's als e Freed un Pläsier, wann mir do nei sin durch die Glasfenschterdeer. Des Durchnanner, des hä mer betracht, als wär in dem Lädche e goldeni Pracht. Hefte un Mappe un Bicher mit Witz, in re Schuhcremschachtel, Stange Lakritz, Griffel un Gummi un Fedderekaschte, holzne Peife mit wollne Quaschte, babische Gutsel un Glasperlekette, Schachtle mit alte Schoklad-Zigarette, Weietikette un Schulbicherschilder, endlose Boge mit Abziehbilder, Bicher vun Sioux un Wildwescht-Mohikaner, Strandtreiber, Diebe un Blutdorscht-Indianer, Bleistifte, griene un bloe un rote, Spielzeig, was bei uns Bube grad Mode. Peitsche un Tanzknepp un glasene Klicker, Dute voll Sießholz, Johannisbrotsticker, Bäretreckrieme un Briefmarkeboge, Heftcher mit feine Familieprologe, Stunneplän, farwische Kortle un Bänder, Glickspaket-Dutte un Kinnerkalender. Un in de Schulpaus, die Bube un Mädcher hen kaaft sich dort Bretzle un Brätcher, mitte im Kram, wo de Katz war ihr Plätzel, hen gelege die Weck un die Bretzle. Uns war des worscht, wann die Sache aa drucke, denn in dem Lädche war vieles zu gucke. Wann ach die Alt, wo des Gschäftel betriwwe, beinoh im Papp als is hänge gebliwwe.